Bafethu KZN ilwa ngandlela zonke. Ibalasele yathatha iposition 1 kwimviwo zemetric. Phofu bazathina abantwana bengapasi benenkokheli ezifana no-Lord General Nhlanhla Mkhwanazi. Into ezathi xa bezabhala ithi baze babhale kamnandi, and xa begqiba kubhala bangenzi i-pens down ezajika zenza amakamva wabo abe mfiliba. Kuthi xa kuzi-30, 31 sibhizi sigruva sinxila, ithi le yankokheli yona izabe iqokelela ulutsha eli ibasusa away from isidakamiso, from iziyobisi. Well done to the class of 2025. Nisebenzile bothununu, nisebenzile bothimnini. Ayipheli ke ngoku apha indaba yenu ye-education, ndifuna unibona nisiye university. KZN number 1, i-Eastern Cape yathatha number 5. Sithi sisancoma isematheni nje KZN, ayifuni nje sithule nje ngani. Sithi sisancoma i-SAPS, into eyenza pha kwa-SAPS ithi education hayi nathi siphakamisa inhloko sifuna ukubonakala. Sithi sisajonge leyo i-premier yakhona ibe nje nayo ilapha ematheni. Bafethu khona into eyenzakala e-KZN, and mina ndingulothenjiswa izitendi ke-KZN, ndiyazibona nje futhi ndizazi-occupy izitendi zami zase-KZN. Well done to i-class of 2025. And the best performing province is KwaZulu-Natal with a pass rate of 90.6%.